Hello, today is Friday, May 19th, 2023. I wrote a piece May 1st, 2023, and what it says here, restoring the Pahlavi dynasty. The current situation in Iran is one that many people are closely watching. Some believe that a revolution is coming and that it will bring back the Pahlavi dynasty to Iran. This is a topic that has been discussed for many years, and it is one that is still being debated today. The 1979 revolution was a time when Marxism and Islamic doctrines clashed with the Pahlavi dynasty's political economy. There was a desire for a classless society where everyone was equal. But this philosophy had its flaws. Human nature is ambitious and people want a better future that is aligned with their vision. This created a generational gap that exists today. The cleric took control of Iran's politics and economy, and this inadvertently led to a failed state where only a handful of families benefit from the country's wealth. Iranians no longer live in comfort and security as they did under Mohammad Reza Shah Pahlavi. The current regime micromanages every aspect of people's life, leaving them feeling insecure and unable to express themselves freely. The Iran revolt is an attempt to bring down the Islamic Republic of Iran and re-establish the Pahlavi dynasty. Iranians want to reclaim their land and return to the political culture of a monarchy state. This is not about nostalgia for a bygone era, but rather a desire to create a better future for themselves and their children. The coming revolution in Iran may be the catalyst for change that will bring back the Pahlavi dynasty and restore Iran to its former glory. Thank you. I will be speaking the Persian language. I'm just upset that the regime in Iran executed 3 male persons in city of Isfahan. So I'm not all cheerful. It is sad. It is very sad. Like, don't expect me to be saying, oh, okay, so I'll be speaking the Persian language. اینو من در می فرست نوشتم، سال 2023 میلادی، و امروز می 19 همه. خیلی سرم شلوغه، وقت نمی کنم چیزایی که می نویسم دوباره بیام صحبت کنم. انقلاب 1357 نگاه میکنیم. در اون زمان مردم مارکسیست اسلامیست بودن. هم خواست، چون مارکسیست، کارل مارکس خدا رو نهی میکنه، میگه خدا وجود نداره، تو کامونیست منیفستو نوشته. و خب مردم در اون زمان معتقد به خدا بودن، خدا پرست بودن، نمیتونستن پشتشون رو به خدا کنن، ولی میگفتن که مثلا طبقات اجتماعی وجود نداشته باشه و همینجوری توی یوتوپیا، توی دنیای شیرین و تخیلی که واسه خودشون داشتن میخواستن زندگی کنن. ولی قدر سلسله پهلوی رو ندونستن، انقلاب کردن و پادشاه ما عزیزمون محمد رضا شاه پهلوی ایران رو ترک کرد. ولی خب جنریشنال گپ وجود داره. نگاه کنید، بعد از 3 نسل، این تو قسمت انگلیسیش ننوشتم ولی تو این کتاب هستش، بوک ریویوش رو چند دقیقه پیش کردم. نگاه کنید، در کشور اسرائیل یک سریا بودن که حالت کمونیستی بوده، رو زمین زندگی میکرد. منظورم کشاورزیه. کشاورزی میکردن و از اون طریق زندگی میکردن. بعدن که اینا خب بچه دار میشن، نسل دوم هست، نسل سوم هیچ رابطه‌ای با نسل اول نداره. میان شهر کار میکنن، اصلا نمیخوان کشاورزی کنن. اگر میخوان کشاورزی کنن به اون حالتی که اینا به صورت کمونیستی زندگی میکردن نبوده. خب جنریشن گپ وجود داره. الان هم همینه. چندین نسل گذشته از اون انقلاب و مردم دیگه جمهوری اسلامی رو نمیخوان، نه جمهوری میخوان، نه اسلامش رو میخوان
میخوام برگردم به دوران پادشاهی، چون فرهنگ سیاسی ایران پادشاهی، میخوام برگردم به اون دوران. میدونن، مردم میدونن، آگاهن که محمد رضا شاه پهلوی وجود نداره، شاهزاده رضا پهلوی وجود داره و خیلی ها اونا دیگه رضا شاه دوم صدا میکنن. یعنی اعتقادشون، اعتماد به نفسشون بر اینه که دارن به اون طرف میرن. و ایران چه بخوایم چه نخواهیم پادشاهی خواهد شد. یعنی جمهوری وجود نداره، مردم شیر و خورشید رو میخوان. من این نیستم. نگاه کنید آقای احسان شاددل با 2 بچه خردسال و با خانومش پرچم شیر و خورشید رو تو شهر مشهد انداختن، رفتن گفتن، ویدیو تیپ هم کردن، من تو یوتیوب گذاشتم که پادشاهی میخوایم، پرچم شیر و خورشید رو میخوایم. اینا خیلی مسائل جدیه، اینا تموم شدنی نیست. سپاسگزارم.